2025 kum December tha ni 29 ni, Nipi khuavak ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Thiangtho mun Habakuk a lian 3 a no 16 pan 19. Hihte theampo ka za a, lau-in ka ling hi. Ka muk zong ling hi. Ka pumpi zova nel hi. Ka nuai-ah ka peng suitha-in ka lih hi. Keimah in ko hong simte Pathian i dan piak hun hong tun tu thim dide in ka ngah tu hi. Theikungte nga ngawl a, sapit kungte a nga bua zong, olive kungte nga ngawl a, lote sungah an a piang bua zong, tuute thisiat a, khuibuhte a hawm zong, ka lungdamin ka thinnuam veve lai tu hi. Bang hang hiam cihleh Topa Pathian in ka ngumpa ahi hi. Vanglianpipa Topa in thahatna hong pia hi. Amah in sangai bangin ka peng hong khosak a, mualte tungah hong kemcing hi. Topa sungah ka lungdam tu hi. Pathian ka ngumpa sungah ka thinnuam tu hi. Habakuk a lian 3 a no 18. Thinnopna tawh thuahzawhna. Leitung bup kipawlna 16 sungah thuahzawhna tawh kisai-in mipil scientist-te in thukanna nei uh a, tua sungah the Yukon le Australian Outback-te zong kihel hi. Kum tul tampi hun sungah leisung pan thuciaptehna vante enki a, kialpi thu ngal kisimna le khuahun kikhialnate i hong piansah thute kan hi. A lamdang thu khat om a, kiamsuhnate bangtan vei piangsah ci thu ahi hi. Mi pawlkhat in mihingte kipawlna tha kiamsah ci-in tuat hi. Ahi zong thukante in a lelam-in thuman in muzaw uh hi. Mite i hahsatna thuah tawntungna in thuahzawhna piangsah a, maisang thatonate sang thei-in manlang tahin kipuakihzaw ci-in mu uh hi. Kamsangpa Habakuk in hih bang thuahzawhnate mu hi. Judah i a pial thei ngawl lalcipna a ngaisut ciang a thin kiamhuai lim khat suai hi. Antang lal, tu le khuite om ngawlin lote an piang ngawl hi. Ahi zong leitung kikepcingnate a bosiat laitahin kamsangpa in Topa sungah ka lungdamin ka thinnuam vave lai tu hi. Bang hang ziam cihleh Topa Pathian in ka ngumpa ahi hi. Ama lungdamna in leitung pianzia le nopsahnate tungah kikhi ngawl a, Pathian i a kikhial ngawl ngeina le ngupna tungah phut hi. A sabel khuahunte sungah kamsangpa in lungdamna teel a, thuahzawhna a nasiazaw suah hi. Habakuk le thuahzawhna nei pawlte bangin tha sung i thuahzawhna in hahsatna thuah vazutna tungtawnin khangto zaw hi. Nuntakna hun sung Pathian i lametna sungah luai-in ama in eite tawh omkhawm ahina phaw a, hong kithatonate zangin lungdamna le thuahzaw upna sung i khangto tu hi. Pathian sung lametna koi bangin mu ni ziam? Hahsatna hun sungah bang lungdam thungetna ama tung nei tu ni ziam? A thuchiam Pathian awng, ka nuntakna ko ngaw-in a hawm thong bang ahi ciang nang sungah lametna ka mu tu hi.